pri la renkontitaj problemoj kaj pri la strategioj por inkluzivigi tiujn ĉi infanojn. Bone. Ĉu vi scias, kion signifas en kutima, ni diru tiel, lingvo? Kio estas la unua denaska lingvo, la dua denaska lingvo kaj la fremda lingvo? Kio ĝi estas? Nu bone, ni faru kelkajn konkretajn ekzemplojn. Mi estas italo, kiu loĝas denaske en Italujo. Do, mi studas la italan lingvon en itala lernejo en Italio. Do, tio signifas, ke itala lingvo estas la mia unua denaska lingvo. Pro tio, kiam en italaj lernejoj, ekzemple, oni strebas korekti lerarojn, kiuj naskiĝas en denaskula etoso, kaj ĝustigi la gramatikon, ni diru tiel, ĉar ni jam vivas en emerĝiĝo. Kiu havas la italan kiel duan denaskan lingvon? Nu, ekzemple, ni pensu pri maroka infano, kiu denaske estas en Italujo kaj estas en itala medio, kiel en la lernejo kaj tiel plu. Nu, tio estas ĝusta ekzemplo, ĉar ekzemple tiu ĉi maroka infano verŝajne hejme parolos arabe aŭ, mi ne scias, berbere hejme, sed en Italujo, sed poste li foriras, li iras al lernejo, li iras ludi en la parkon kaj tie parolas itale. Nu, fakte, ni diru tiel, tio multe similas metodike al denaska lingvo numero 1. Nu, fakte, necesas plifortigi kelkajn dubojn, ĉar ekzemple tiuj, kiuj parolas arabe, ne havas distingon inter i kaj e, sed fakte tiu ĉi infano jam troviĝas en lingva enmerĝiĝo, ĉu? Kaj la fremda lingvo. Kion signifas studi fremdan lingvon? Ĉu iu povas diri? Studi fremdan lingvon, tio signifas, ke vi estas, ekzemple, mi estas ruso, kiu estas en Rusujo, kaj studas la italan lingvon, ke vi ne estas en lingva enmerĝiĝo. Fakte, vi pretiĝas por enmerĝiĝo, sed oni devas al vi klarigi ĉiujn regulojn, dum ekzemple la infano, kiu havas italan kiel duan denaskan lingvon, li jam renkontis, aŭdis kelkajn esprimojn, kelkajn gramatikaĵojn, ke vi devas helpi lin ligi tio, kion li aŭdis, kun la regulo, tiel por ke li pli bone komprenu. Ofte en Italujo estas multe da rifuĝintoj, ekzemple el Afganio, el Pakistano, el multe da afrikaj landoj. Kial la ukrainaj studentoj estas diversaj? Ili ofte ekzemple jam studis en lernejo, aŭ ekzemple jam konas la latinan alfabeton, ĉar ili studis ekzemple la anglan, dum ekzemple ofte afganiaj infanoj, nu, mi scias, ke ofte estas infanoj, kiuj alvenas ĝis Italujo, kaj ili ne estas plenaĝaj. Do, ĝis kiam ili iĝas 18-jaraĝaj, ili estas gastoj de itala ŝtato, kaj oni strebas al ili instrui la lingvon, kaj al ili estas ege malfacile, ĉar ili faris longan vojaĝon, ili ekzemple estis perfortitaj dum la vojaĝo, kaj ekzemple dum unu monato, 2 monatoj, 3 monatoj ili kaŝiĝas en, ni diru tiel, en la por rifuĝinta centro. Kaj ili ne scipovas legi. Ili neniam estis en lernejo, ili neniam eĉ havis skribilon en mano. ke fakte en Italujo ili devas komenci el nulo, kaj ili ekzemple jam havas 18 jarojn. Poste estas ankaŭ problemo, ke ili ekzemple volas iri al Germanio, kaj ili ne volas studi la italan. Ni diru tiel, laŭ mia sperto, kiel mi jam diris, ukrainaj infanoj estas jam kleraj, ĉar ekzemple jam studis la anglan, jam kelkajn jarojn studis en lernejo, jam scipovas skribi. Pro tio, teorie, ĉio devus esti pli facila. Tamen ne. Ĉu vi scias, kio estas ĉefa problemo kun la ukrainaj infanoj? Ĉu iu havas iun ideon? Mi parolis pri denaska lingvo 1, denaska lingvo 2 kaj pri fremda lingvo. Teorie, se ukraina rifuĝinto estas en Italio, li devus studi italan lingvon, kaj li studas en itala lernejo, kiel duan fremdan lingvon. Tamen, ĉar ili estas ofte en iu rifuĝejo, aŭ ili estas en gastejo kun aliaj ukrainaj infanoj, plenkreskuloj kaj tiel plu, ili lernas la italan kiel fremdan lingvon. Kaj pro tio, tio postulas aliajn teknikojn. Ni ne havas lingvan enmerĝiĝon, pro tio ĉio fariĝas malpli facile. Alia problemo estas, ke antaŭ la rusa invado okazis pandemio. Kaj pri kio plendis ĉiuj gepatroj kaj infanoj dum pandemio? Ke per la distanca lernado eblas malmulton da kompreni, estas multe da problemoj. Kaj pro tio ofte al mi stariĝis la dilemo, ekzemple. Infanoj, kiu finas la mezan lernejon, ekzemple, ili havas 15 jarojn kutime, 14, 14. Kaj ĉu al ili instrui matematikon aŭ italan lingvon? Teorie, laŭ, ni diru tiel, laŭ la okcidenta, laŭ la itala lernosistemo, gravas la rezulto. Gravas, ke tiu ĉi infano povu solvi la taskojn matematikajn de la ekzameno. Pro tio ofte oni petis al mi ion klarigi pri gramatiko kaj ne pri itala lingvo. Kaj por ĉiu projekto, kiun mi havis, estis 30 horoj. Nu, vi jam scias, ke ekzemple en universitato en 30 horoj eblas malmulte da lerni, malmulte da, ne eblas ekposedi lingvon. Pensu, se ekzemple duono de tiu ĉi kvanto mi devas uzi por instrui matematikon, ĉar la infano, kiun mi havas apude, havas matematikajn kapablojn kompareblajn kun tiuj, kiuj finas bazan lernejon. Plu alia problemo renkontita estas mem en la tasko, kiun oni prezentis al mi. Teorie, la italaj lernejoj lanĉis konkurson por lingvaj faciligantoj. Kio estas lingvofaciliganto? Lingvofaciliganto estas homo, kiu ekzemple solvas, tradukas dum la leciono tion, kion la infano ne komprenas. Sed se la infanoj estas ses, kaj ili havas de 8 ĝis 11 jarojn, kaj ili estas en diversaj klasoj, vi tion ne povas fari, ĉar 30 horoj finiĝos tuj. Male, oni fine postulis, ke mi instruu simple italan lingvon. Tiu ĉi konkurso havis du postulojn: regado de la lingvo, ukraina streketo rusa, kvazaŭ ili estus unu lingvo, kaj ni scias, ke rusa kaj pola estas diversaj lingvoj, kiel franca kaj itala lingvo, kaj la franca kaj italaj lingvoj, kaj ke la homo havu ian sperton aŭ ian diplomon kiel instruisto de dua denaska lingvo. Kaj ankaŭ ĉi tie estas alia problemo, ĉar kiel mi jam diris, tiu ĉi infanoj studos italan kiel fremda lingvo. Plua problemo, kiun mi renkontis, estas ke nun politikistoj havas la plezuron fortranĉi nenecesajn elspezojn. Kaj en Italio oni decidis kunigi diversnivelaj lernejoj kaj forigi la direktorojn de sia posteno. Nu, pro tio, en mia lasta sperto, mi laboris en, ni diru tiel, lernejaro, lernejo estis en tri diversaj urboj, en tri diversaj italaj komunumoj, kiuj distanciĝis, kiuj estis distancaj pli-malpli 20 kilometroj unu de la alia, kaj en ĉiu el tiu ĉi lernejoj estas diversnivelaj, kiel diri, kursoj. Nu, estis meza, estis elementa kaj baza lernejo. Kaj tio multe malpli faciligas la aferon. Ĉar la direktoro ne havas situacion sub kontrolo. Nu, jes, estas iu, ni diru tiel, itale oni diras fiduciario. Estas iu homo, kiu estas taskita pri atenti la situacion en tiuj periferiaj lernejoj. Sed tio helpas neniel. Plue aldoniĝas alia problemo. Almenaŭ, mi laboris en rusa lernejo, kiu mi rimarkis, jes, en Ukrainio okazis kelkaj reformoj, tamen daŭras iuj sovetaj kutimoj. En Italio oni ofte kuraĝigas la homojn paroli, ekzemple, en fremda lingvo. Eĉ se ili eraras, sed gravas, ke estu komunikado. Ukrainaj infanoj ofte simple kopiis tion, kion ili vidis sur la tabulo, kaj diris nenion. Kiam mi alvenis en tiuj lernejoj, la instruistoj, eĉ mi rimarkis, ke kelkaj el tiuj infanoj bezonis okulvitrojn. La infanoj nenion diris. Tio estas plu alia problemo. Kaj la instruistoj ne rimarkis, simple ili vidis, ke la infanoj kiuj skribis, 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 skribis tio, kio estis sur la tabulo, kaj jen ĉio normale, sed ne. Kio estas miaj konsiloj? Ludu kaj ne uzu tradukojn. Strebu rekrei ian lingvan enmerĝiĝon. Laŭ ebleco, klare. Tio ĉi, kiun mi montras nun, estas parto de prezentaĵo, kiun mi faris, kiun mi prezentis en universitata prelego, en Universitato de Udine. Ekzemple, en Italio ni sentas, ke Saŝa aŭ Nataŝa estas alia nomo ol Natalia, ekzemple. Ĉu? Jes, sed malmulte da homoj scias, ke neniu scias tion en Italujo, estas ke Nataŝa estas karesnoma formo de Natalia, ekzemple. Aleksander havas karesan formon Saŝa, Aleksandra same. Tio povas krei multe, kiel diri, iom da konfuzo. Bone. Tio ĉi estas iom kleriga parto. Kiam ni instruas iun fremdan lingvon, ni donas pauiomete vortojn, ekzemple, ni provizas vortojn, ni provizas regulojn. Kaj en la kapo de la infano formiĝas, ni diru, interlingvo. Nu, kvazaŭ ĝi estas, ni diru tiel, Google Translate. Pauiomete, pauiomete aldoniĝas vortoj, aldoniĝas reguloj. Nu, ni ja ne postulas en la unua tago, ke ĉiuj ke ĉiuj gramatikeroj estu ĝustaj, ĉu? Nu, kio estas Interlingvo? Interlingvo estas sinsekvo de provizoraj, personaj, partaj lingvaj sistemoj, kiuj estas kreitaj en la menso de tiuj, kiuj lernas duan fremdan aŭ klasikan lingvon. Nu, klasika lingvo, tio signifas la latinan, la grekan lingvon, ekzemple. Temas pri kapabloj karakterizitaj de miksiĝo de la gepatra lingvo, kiu tamen iom post iom malpliiĝas. Nu, ekzemple, se ni instruas, ni diru tiel, la italan al la araba infano, la araba infano en komenco, ni diru tiel, parolos la italan arabece, ĉar aŭ simple rekte tradukos tion, kion li havas en la kapo, aŭ same reproduktos iel araban sintakson, ekzemple. Kaj iomete post iomete, laŭ la etapoj, la interlingvo pliboniĝos kaj pulveriĝos. La eraroj de la studentoj, pri tio mi parolos iom poste, la eraran analizo, utilas por malkovri, ĉu lia interlingvo koincidas kun tio atendata en tiu etapo de la studo de la lingvo. Laŭ kelkaj teorioj, dum lingva regado estas propra al la gepatra lingvo kaj teneco, en la studoj de la duaj fremdaj kaj klasikaj lingvoj oni povas havi neniun alian rezulton ol interlingvo, kvankam altkvalita. Nu, resume, tiu homo, kiu studas fremdan lingvon, nu, kiel unuan, ekzemple, ni scias, ke li povos atingi la pinton de la lingvoposedo, ĉu? Dum kutime tiuj homoj, kiuj lernas italan lingvon, ekzemple, kiel fremdan lingvon, ili neniam 100% povos atingi la lingvoposedon de denaskulo, teorie, la maksimuman nivelon. Kaj pro tio tiu ĉi interlingvo ĉiam restos simila al denasknivela lingvo, sed ne egala. Nu, bone, tio ĉi estas la kirila alfabeto, kiun italoj ege timas. Italoj timas, ke tiu ĉi literoj povas mordi vin. Plua problemo, sed tio estas facile solvebla, estas la sonoj, kiuj ne estas en la ukraina aŭ en la rusa lingvo. Ekzemple, GL en la itala lingvo prononciĝas iel kiel coniglio, kiel L, sed iom flanke. Mi mem ne prononcas ĝin ĝuste, ĉar mi, kiel diri, mi scias, ke italoj havas multajn regionajn italan lingvojn, kaj pro tio ne ĉiam ili havas ĉiujn sonojn. Estas, vi vidas GN, kiu italoj prononcas kiel gn, gnam gnam estus, kaj estas multe da duoblaj literoj, kiel vi vidas cappello kun unu P estas haro, cappello estas ĉapo. Tio estas problemo. Rigardu, kion vi legas ĉi tie? Io parlava. Tiu ĉi estas eraro, kaj al mi necesas kompreni, kion celas la studento. Nun mi klarigas iomete. Se tio estus ĝuste, tio devus esti aŭ io parlavo, mi parolis, aŭ lui parlava, li parolis. Mi pro tio devas kompreni, kio okazas. En la rusa, sed malpli en la ukraina, ne stresitaj vokaloj ne duktiĝas. Pro tio, tio kio estas en la itala lingvo massimo, rusoj prononcas kiel massima. Kaj pro tio, kiam mi edziĝis en Rusio, mi devis longe klarigi al la oficisto, ke oni bone prononcu O fine, ĉar mi estas viro kaj ne virino. Nu, vi komprenas, vi devas analizi kaj solvi tiun ĉi problemon. La nestresataj vokaloj ofte estas reduktitaj. Tio ĉi devus esti "io parlavo", sed ruslingvano povas diri "io parlava", sed en lia kapo prononcas A, sed en lia kapo estas O. Pro tio ne estas gramatika eraro, sed simpla prononceraro. Ĉu vi komprenas? Jen. Ĉi tie estas, mi skribis kelkajn vortojn, kiuj estas, ni diru tiel, prononcitaj iom aliel en la rusa, kvankam ili ekzistas en la itala. Navella. Navella, kie estas la streso? La streso estas sur E. Tio signifas, ke A estas reduktita. Tio estas fakte tio, ke estas novella, Esperante novelo. Sed itala instruisto, kiu ne scias tion, povas ne agnoski la vorton, kaj pensi, ke la lernanto ne konas vorton aŭ... Fiasca. Fiasca. Kie estas la streso? La streso estas sur la, itale ni diros sur la dua, sed ni diros sur la unua. Tio estas fiasko, kiun ankaŭ vi scias, kio estas Esperante, ĉu? Fiasko estas malsukceso. Sed ruslingvano prononcas fiaska. Ne estas fiaska, estas fiaska. Estas malfermita. Estas sono inter O kaj A. De kio komenci? Bone, mi laboris en rusa universitato dum pluraj jaroj, kaj la rusa lingvo havas fortajn italan, francan, germanan, nederlandan influon. Estas multe da vortoj en la rusa, kiu venas de tiuj ĉi lingvoj, kaj ankaŭ de la latina. Pro tio mia konsilo estas komenci el tiuj ĉi vortoj. Nu, ni povas pro tio eklabori el la vortaro komuna. Do, balkono, telefono, aŭto, blonda, teraso, aŭ helpi la studentojn agnoski la vortojn, kiuj estas italecaj. Nu, ekzemple, kiel nomiĝis la homoj, kiuj regis antaŭ la revolucio, antaŭ la bolŝevika revolucio Rusio? Estis tiu caro, ĉu? Caro estas nenio alia ol latina lingvo Caesar. Tio estas klasika lingvo, klasika latina lingvo. En la, ni diru tiel, itala prononco de la latina, tio iĝis Cesar, kaj en la rusa iĝis car. Pro tio ni povas helpi agnoski tiun vortojn, kiu estas en C, al studentoj, por ke ili tuj trovu la ekvivalenton en la itala. Ekzemple, centre, centro. Aŭ ekzemple, ĉiuj vortoj, kiuj finiĝas en la rusa en cia, en la itala havas zione. Stanzia, revoluzia, aŭ ekzemple, rigardu, en la rusa ni prononcas ĝin kiel magnet, tiel ĉar en la rusa konserviĝis la klasika prononco de tiu ĉi literoj. Itale ni dirus magnete. Aŭ ekzemple, estas arbo magnolia. Itale ni dirus magnolia. Poste necesas atente klarigi pri la akordiĝo inter substantivoj kaj adjektivoj unuanivele. Ĉi tie vi povas rigardi kelkajn tipajn erarojn. Kio okazis ĉi tie? Nu, mi klarigas malrapide. En la itala estas, ni diru tiel, du grupoj da substantivoj kaj adjektivoj. Estas substantivoj kaj adjektivoj kiel casa, finaĵo de casa estas a, ĉu? A, kiam finaĵo estas a, 90% ni scias, ke tio estas ina vorto. Se mi diras Massimo, 90% ni scias, ke tio estas malina vorto. Se ni diras ragazzi, ragazze, e, tio estas vorto el la unua grupo, ni scias, ke tio estas pluralo de ina vorto. Ragazzi, pluralo de ina vorto. Nu, ĉi tie estas ĉio klare, ĉu vi vidas? Ragazzo, ragazza, ragazzi, ragazze. Sed apud de ragazzo estas francese. Francese apartenas al alia grupo, kiu havas nur du finaĵojn, unu por singularo kaj unu por pluralo. Nu, estas iom kiel la franca, jaune, vert. Kaj do, ĉi tie la infano ne komprenis, ke francese apartenas al tiu ĉi grupo. Kaj aldonis la finaĵojn de la unua grupo. Ni diru, tio ne estas granda problemo. Simple, kiam la infano parolas, ni devos ege atenti por kompreni, kion li celas. Jen, tio ĉi estas granda problemo por homoj. En la rusa ne ekzistas, ofte, kiel diri, ofte oni ne uzas la verbon esti, itale essere. Pro tio, en la rusa oni ne diras "mi estas Massimo, mi estas italo". Oni diras simple "mi italo, mi Massimo". En tiu ĉi frazo, ekzemple, en la unua frazo, ragazza bionda, ni ne povas kompreni, kion volas diri la studento. Ĉu simple forgesis la verbon, ĉu volis diri, ke estas blonda knabino, aŭ tiu ĉi estas blonda klerino. La dua frazo estas iom klara, kaj la infano, nu, mi faras eraro-analizon, simple forgesis la verbon. Kio estas mia sistemo, tiu, kiun mi lernis? Rigardu, se ni parolas en la rusa, tio estas blondulino, ni diros это, estas malgranda paŭza, это блондинка. Dua frazo estas: tiu ĉi blondulino estas simpatia. Эта блондинка, paŭzo, симпатичная. Tria frazo estas: tiu ĉi simpatia blondulino estas italino. Эта симпатичная блондинка, paŭzo, итальянка. Do, ĉi tie kio estas la tasko? La tasko estas peti al la lernanto verki frazojn en la rusa. Kial? Ĉar por lerni lingvojn, ni kutime devas analizi, kial io okazas. Sed ofte ni eĉ ne kapablas analizi nian denaskan lingvon, ĉu? Pensu, kiam vi devas trovi ion, kion laŭ vi ne ekzistas. Nu, se vi en via denaska lingvo ne uzas la verbon esti, vi ne sentas la neceson serĉi ĝin, ĉu? Vi ne scias kiun serĉi. Pro tio, tiu ĉi tasko, komenci analizi de la rusa, tio helpas al la studento analizi. Tio plifaciligas la aferon. Tio kial, ni diru tiel, tradicie kiel oni instruas lingvon? Mi estas profesoro, mi diras, ekzemple, la finaĵo de verboj en Esperanto por la prezento estas -as. Vi aŭdas, skribas, faras ekzercon. Nu, tio nun jam, ni diru tiel, tio iĝis eksa. Nun oni ofte strebas uzi la tiel nomitan induktan deduktan metodon. Kion signifas indukto kaj dedukto? Estas tiel kiel elektroforto. Vi alproksimigas iun elektroforton al io, nu, ekzemple, nun estas tiuj ŝarĝiloj, kiu uzas induktoforton. Ili havas ian bazon, tie kie iras elektroforto, kaj telefono prenas tiun elektroforton kaj ŝarĝiĝas. Ne estas kiel tiu, kiun ni uzas kutime kun fadeno, ĉu? Bone, el kiuj fazoj estas tiu ĉi metodo? Estas observo. Nu, ni ekzemple de Esperanto, ni prezentas tekston al studentoj, tie kie oni uzas ekzemple la akuzativon. Esploro, do la lernanto legas la tekston, trovas tiun ĉi akuzativon, se li kapablas, kaj strebas kompreni, kial estas tiu akuzativo tie. Post de tio, ni diru tiel, ke la studento komprenis, trovis kaj komprenis kial la akuzativo estas tie, kaj memstare formulas regulon. Li diras, ĉi tie estas la akuzativo, ĉar ekzemple tiu ĉi vorto estas objekto de verbo. Ekzemple, mi manĝas muson. Ĉi tie la muso estas la objekto, pro tio estas la akuzativo. Post de tiu ĉi fazo, nun ni diris, la studento fine formulis la regulon, nun la studento devas kontroli ĝin. Nu, se ekzemple estas alia teksto, aŭ ekzemple ekzerco, en kiu la studento devas uzi tiun regulon, kiun li mem deduktis. Kaj posta fazo estas ekzemple teksto, vi petas al la studento mem verki tekston, en kiu li uzas la akuzativon, memstare, libere. Do, kiel mi jam diris, nu jes, bele, tre bele, belege. Sed tio postulas altan nivelon de lingva analizokapablo. Tio estas metalingvistiko, kiun homoj kutime ne posedas, eĉ rilate la denaskan lingvon. Jen, pro tio mi montris al vi kiel mi laboris ekzemple kun la verbo esti, kiu ne estas en la rusa lingvo. Mi decidis helpi la studentojn en la analizo irante de la rusa lingvo, ĉar se homo ne scipovas analizi la propran lingvon, havos multajn malfacilaĵojn lernante la fremdajn lingvojn. Fakte, nu, multaj esperantistoj kaj multaj homoj kutime lerninte Esperanton komencas kompreni pli multe la propran lingvon aŭ aliajn lingvojn. Jen, rigardu tiun ĉi eraron. Io sono gioco, lei è va. Kion celas la studento? Nu, tio ĉi estas simple parto de la eraro-analizo. Nu, mi tradukas. Itale estas: mi estas ludas. Ŝi estas va. Laŭ vi, kiu povas esti ĉi tie la eraro? Povas esti, aŭ povas esti pli simple. Kiu konas la teorion de Ockham? Ockham diris, ke la plej facila klarigo estas tiu ĝusta. Homo, kiu ne havas en sia lingvo verbon esti, ofte miksas pronomon kaj verbon. En tiu ĉi frazoj, mia studento ekzemple imagis, ke io sono tute estas pronomo. Vi komprenas? Io sono en la interlingvo de mia studento estas kiel mi. Lei è, en la interlingvo de la studento, tio estas ŝi. Pro tio la studento celis io gioco, mi ludas, kaj lei va, ŝi iras. Ĉi tie estas ekzemple aliajn du erarojn, mi non piace, sed ĉi tie estas simple sintaksa eraro, ĉi tie estas paŭzaĵo el la rusa. Мне не нравится. Мне, al mi, не, ne, нравится, plaĉas. Itale ni povus simple diri non mi piace, sed mi non piace estas same klare. Duan frazon, la casa mi piace, jen estas denove eraro, kiu ŝuldiĝas al manko de analizokapablo de homo eĉ pri sia lingvo. Ĉar ruse oni diras дом мне не нравится. Esperante, se mi diras domo plaĉas al mi, kiu estas la subjekto de la verbo? Estas la domo. Kaj ĉi tie male la studento pensis, ke mi, nu, en tiu ĉi kunteksto io, estas la subjekto. Nu, estas kvazaŭ li diris: mi ŝatas la domon. Sed en tiu ĉi kunteksto, tiel dirite, ne estas ĝuste. Pluaj konsiloj. Kuna lernado, kreado de utilaj frazaroj. Ekzemple, en la lastaj lecionoj de tiu ĉi miaj kursoj kun la infanoj, mi petis ne ke ili ion lernu, ion studu, sed ke ili instruu al mi la ukrainan. Pro tio ili povis diri al mi, ke unu estas один, два, три, чотири kaj alie. Tio multe motivigas la infanojn, kaj tion eblas fari grupe en la klaso, ne nur kun instruisto, sed ankaŭ kun aliaj lernantoj. Plus sporto. Ĉi tie estas video, mi volas montri ĝin en YouTube, sed ŝajnas, ke ĉi tie ne estas interreto. Ho, ne, teorie estas. Momenton. Aliel mi trovas tion interrete. Mi volas trovi ĝin interrete. Atendu. Atentu, ke forlege ĉi tie. Nu, mi haltu la kunhavigon. Vi povas klaki sur tiu ĉi per dekstra. Jes, pardonu. Tuŝas. Bona havigu la videon. La sonon necesas kunhavigi. Funkcias. Vi bone aŭdas, ĉar mi nenion aŭdas ĉi tie. Nu, bone, mi povas interrompi ĉi tie. Kio estas en tiu ĉi video? Kion ĝi montras? Estas ĉiuj italaj gestoj. Vi ne povas esti en Italujo sen koni tiujn ĉi gestojn. Tiu ĉi laŭ mi devas esti unua afero, kiun oni montras en leciono. Kaj kial tiu ĉi video povas esti didaktike utila? Ĉar ni povas uzi ĝin ekzemple en klaso kaj por italoj kaj por ukrainoj. Tio povas esti ekzemple bazo de komuna laboro, ĉar mi diris, ofte tiu ĉi infanoj, kiuj venas, tiu ĉi rifuĝintoj, konas la anglan, kelkaj eĉ multe pli bone ol italoj, kaj ni povas krei kunan laboron utilan kaj al italoj kaj al ukrainoj, ekzemple. Estas laŭ mi tre bona materialo, kun uzo de muziko, ni povus uzi ekzemple fino de la leciono por malplipezigi, ni diru, la etoson, ĉar ekzemple la studentoj estas lacaj, estos, kiel diri, estos amuze al la italaj lernantoj montri la signifon de tiuj gestoj, tamen la italoj devos lerni kio estas "I'm hungry", kio estas "Io ho fame", kio estas tute utila kaj bona frazo, kaj en la angla, kaj en la itala, kaj la ukrainoj povus ekzemple tion diri en la ukraina, "You are crazy", значить, kio estas, vi estas freneza, mi volas trinki, "Io ho sete", opure "Voglio bere", kaj tiel plu. Tio estas ekzemple tuta bona ekzemplo de materialo, kiun ni povus uzi por kunigi la grupojn. Ĉu iu havas kelkajn demandojn? Mi ne bone vidas vin, ĉar tiu ĉi lumo blindigas min. Se iu volas, povas veni ĉi tie, fari demandon. Jes, pli bone. Mi povas, nu, estas fakte komento. Nun mi ridegas min. Nu, kiam, mi pensas, multe da studentoj, multe da lernantoj de la itala havas tiun problemon pri l kaj j. Kaj estas iom malfacile klarigi pri la lingvo, do fakte la lingvo devas esti pli ene, kiam vi diras j, j. Tamen estas malfacile por ĉinoj, por usonanoj, por japanoj, por ĉiuj. Estas tre facila maniero, fakte. L estas tiel, se vi faras j, j, vi vidas, ke la buŝo iras, vi ridetas, j, aŭtomate la lingvo iras iom ene. Klopodu. L, j, l, j, l, j, l, j. Kaj, do, estas iom praktika maniero, sed kelkfoje estas utile. Same por n naza, estas tre malfacile por mi kelkfoje kompreni, kiam ĉina lingvo uzas la naza n, mi ne komprenas kelkfoje, sed se mi faras n, tio aŭtomate iĝas naza. Do, kelkfoje estas tiel praktikaj manieroj. Jes, klare, poste mi havis nur 30 horoj por instrui. Nu, pro tio mi devis elekti. Mi strebis, ekzemple, mi strebis pliigi la kvanton de horoj, ne por prononco, sed por baza komuniko, ekzemple. Ĉu estas aliaj demandoj, komentoj, ideoj kaj tiel plu? Jes, benu. Jes, estas sufiĉe magra, se vi lumon en la okulojn, fakte. Nu, venu ĉi tien, venu ĉi tien. Jes, do ankaŭ mi instruis foje ankaŭ en infanoj, kiuj ne scipovis la lokan lingvon, fakte, kaj do oni parolis pri Sidu, sidu. Jes, bone. Jes, kaj do estas iu malfacilo ankaŭ, do vi parolis pri iaspeca metalingvistiko, aŭ mi ne scias, aŭ analizo almenaŭ de la lingvo, kaj la infanoj, do mi parolas pri infanoj, fakte. Ili tute ne konceptas la lingvon kiel, ekzemple, adoleskantoj, kiuj jam scipovas analizi. Ili, adoleskanto bone komprenas, kio estas subjekto, objekto, ekzemple, la infanoj ne, fakte, do mi opinias, ke ili lernas alimaniere kaj ofte estas malfacile, kaj mi rimarkis, ke tamen ili plej bone lernas en la lerneja korto, dum la paŭzoj kaj tiel plu, kaj ili bone akiras la lingvon de infanoj, fakte, kaj tiel do, jes, ili lernas la lingvon, sed en klaso mem ofte estas, mi rimarkis, ke estas ege malfacile eĉ kompari lingvojn, ili ege perdiĝas. Do, jes, mia demando estus, kion oni povas fari kun sufiĉe etaj infanoj, do kiuj ne scias, kio estas gramatiko, kaj jam, mi ripetas iomete, sed jam instrui gramatikon al denaskuloj estas ege malfacile. Nu, tio estas ĝuste la problemo. Kiam infano estas en lingvoemerĝiĝo, vi, ekzemple, strebi komprenigi al infano, ke tio, kion li aŭdas, rilatiĝas al iu lingvo. Kiam temas pri fremda lingvo, estas multe pli, kaj ke kelkfoje la malnova metodo, mi klarigas, vi aŭdas, laŭ mi same estas multe pli utila. Mi povas eĉ fari simplan ekzemplon. Nu, ĉu vi scias en la itala, laŭ kiu regulo oni diras "io l'ho mangiato", "io l'ho mangiata"? Kiel akordiĝas la participio, kiam estas helpa verbo havi? Nu, mi tion lernis, kiam mi studis la francan, ĉar instruistino diris al mi. Ĝi devas esti antaŭ de la helpa verbo, nur kiam ĝi estas antaŭ de la helpa verbo. Se tion ne dirintus al mi historiistino de la franca en universitato, mi tion eĉ ne povis kompreni de la itala lingvo. Pro tio kelkfoje, kiam entute ne eblas, kiam necesas nepre klarigi, laŭ mi. Ĉu mi bone respondis al demando? Jes? Venu, bonvole, ĉi tie. Jes, saluton. Claude, dankon por via tre bona prelego aŭ prezento. Kaj mi havas la demando. En Ĉinio mi instruas Esperanto ankaŭ, kaj en Ĉinio ni lernas la Esperanto, ni trovis la litero estas r, r. Kiam mi estis lernanto en mezlernejo, mi lernas iomete la rusa. Rusa havas la litero r. Ĝi estas la problemo por mi, sed por multaj ĉina Esperanto-lernantoj, ili malfacile aŭ tute ne scias kiel parolas la litero. Kiam mi instruas ili, mia ideo estas, se vi ne povas paroli la litero r, ni nur paroli r, r, sed aliaj instruistoj de Esperanto en Ĉinio ne konsentas mia ideo. Mi volas scii via suĝeto, via ideo. Persone, kiel diri, kiel italo, laŭ mi estas plej grava komuniko. Se homo diras, mi ne scias, rusa aŭ, mi diru tiel, lusa, laŭ la kunteksto estas sufiĉe akceptebla. Poste homo, mi pensas, iom post iom lernos prononci. Rigardu, mi komencis instrui la italan lingvon al ukrainoj dum la pandemio. Nu, do, eĉ dum la paŭzo, la manĝopaŭzo, la infanoj devas sidi aparte. Aparte. Kaj mi teorie devis uzi la maskon. Sed vi ne povas instrui lingvon sen montri vian buŝon. Ekzemple, mi parolis pri instruado de la itala al araba parolanto. Arabo-parolanto povas miksi ĝinitori kaj ĝenitori kaj ĝenetori. Vi devas montri per via buŝo kiel prononci e, i, kaj tiel plu. R, r, r. Kiel vi montrus al viaj studentoj r? Vi devas montri nepre formon de la buŝo kaj iom post iomete vi klarigas, ke la lango estas malantaŭ de la dentoj. Poste ekzemple estas r franca, r, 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 kaj tiel plu. Sed vi uzu vian teknikon, kaj ke poste, ekzemple, strebu montri la lingvon kaj kompreni, ĝuste ni parolas pri erara analizo, ĉar tra erara analizo ankaŭ ni instruistoj lernas kiel plej bone diri. R, r, nu, r, r, nu, buŝo malfermita, r, r. Kaj tiel. Sed ĉiam ili ne facile lernis la litero. Kaj Jes, certe. Do mi povas diri mian teknikon por instrui al ĉinaj studentoj. Do, unue, mi desegnas sur la nigran tabulon buŝon de Marilyn Monroe aŭ de bela aktorino, malfermita, kun grandaj lipoj kaj dentoj subaj kaj supraj. Poste mi instruas, bonvolu ĉiuj fari, kiel fari la italan T, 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 T en la itala iras tre rapide kontraŭ la subaj dentoj, tre rapide. T, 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 T. Ne estas kiel la angla. La angla T estas Č, Č, do ne estas tute malsame, sed T, T, klopodu. T, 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 T. Vi estas faranta D, ĉar via lango estas tro malantaŭe. Do, kontraŭ la subaj dentoj. T, t, t. Bone, bone. T, rapide nun. T, t, t. Tr, tr. Vibru, vibru, bone faras. Ĉar la lango vibras. La R en la itala estas la lango, kiu vibras. Iras rapide kontraŭ la dentoj kaj vibras. Do, t, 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 tr, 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 tr. Do, kutime mi jam studis la rusan, do, la rusan prononcon, do mi pli bone kapablas. Kutime ĉinaj geloratoj estas iom pli malfacile, tamen ili sukcesas. Do, tio vi povas fari. Mi kutime klarigas tion, kiam mi instruas Esperanton unue, kaj poste mi diras al ili: "Do bone, vi ĵus lernis la plej malfacilan manieron fari R. Do, se eĉ vi ne faras tiel, kaj vi havas alian manieron, francan, germanan aŭ kiel ajn R, kiel vi diris, se la kunteksto permesas tion, ne estas problemo. Do ne maltrankviliĝu, ĉu ne? Ĉar gelernantoj tre ofte ĉinaj kutime, japanaj, eble ankaŭ koreaj, iom maltrankviliĝas pri tiuj aferoj, ĉu ne? Sed ne maltrankviliĝu, en Esperanto oni komprenas, kiel ajn. Dankon. Dankon. Bone, vi vidas, kiel erara analizo helpas, kaj ni alvenis al la kunhavigo de solvoj utilaj. Ĉu estas pliaj demandoj? Ĉu vi estas Esperanta? Nu, bone, se ne estas pluaj demandoj, mi deklaras la prelegon finita. Dankon al ĉiuj.